Na njeno ime, odnosno na to što je bila navedena na prijavnici. A stižu i prvaci pasmina. Irish Wolfhound, Deerhound, Borzoi, Afghan Hound, Greyhound, Saluki, Vipet, Galgo Espanol, and miniature Greyhound from Italy. Vidi jelene. Drugi koni vidi jako ovaj potrču. A nego je da ona tebe viš da se pravi važna. Mali talijanski trč kreće prema Sevilji. I Vipet, i Greyhound, i Afghan Hound, i Borzoi, i irski vuči hrt.